Witamy Was kolejnego poranka. Jest godzina za 10:08. Fajnie się spało, no bo tutaj było trochę chłodno w tej piwnicy, w której jesteśmy. Zobaczcie, to jest nasz pokój, Tawero. Tam jest ten robi śniadanie. To są nasze graty wszystkie. Wychodzimy na zewnątrz, a tu taka niespodzianka. Prawie śniadanie gotowe. Zaraz będziemy jeść śniadanko. Pogoda jest super. Chociaż wczoraj w telewizji mówili, że w okolicach właśnie jezior Plitwickich, tam gdzie dzisiaj prawdopodobnie będziemy zmierzać, trochę jakieś opady występują. Tutaj nasza feferka stoi. To jest jeszcze raz chata, w piwnicy której nocowaliśmy, ale było fajnie, przynajmniej chłodno. Dobra, to tyle. A jeszcze rzut oka, tam Justyna siedzi i kroi. O. Jak Justynko ci się spało? Wspaniale, tylko bolą mnie łydki. O, biegałaś w nocy? Nie wiem. Dobra, to my idziemy na śniadanie i zmykamy gdzieś pewnie za jakieś 40 minut. I tym sposobem opuszczamy PAG i kierujemy się dalej w kierunku, kierujemy się w kierunku, nieźle, jezior Plitwickich. Oczywiście standardowo spisana trasa na kartce papieru. Wczoraj raczej dokładnie przewertowany gogiel, którędy mamy jechać. Także myślę, nie powinno być problemu. Niemieckie chłopaki ciągną maszyny gdzieś. Jakie czupary, chromy i w ogóle pięknie. Czacha. I pomykamy sobie autostradą. No bo w sumie szybciej. Trochę zapłacimy, ale będziemy dużo szybciej niż bocznymi drogami. Oczywiście autostrada płatna. Opłata zależy od odcinka, jaki przejedziemy. Z tego co wyczytałem właśnie w tym miejscu, gdzie wjechaliśmy, czyli na wyspie jeszcze, do samego Zadaru opłata wynosi 70 kuna. Ale my nie będziemy pomykać do samego Zadaru, zjedziemy dużo wcześniej, także opłata będzie odpowiednio mniejsza. No i właśnie zjechaliśmy z autostrady, z A1 i zaraz przekonamy się, ile będziemy musieli zapłacić za ten odcinek, który przejechaliśmy. O, tutaj jest cała lista. Mówisz? Nie. Okej. Mniej więcej to wygląda cenowo tak, jeżeli da się odczytać oczywiście. Dobry dzień. Proszę bardzo.
13 kuna. 13 kuna, ja. 30. 13 kuna w takim razie zapłaciliśmy za ten kawałeczek. Nie jest źle. Ciao. I dotarliśmy do jezior Plitwickich. Właśnie zakupiliśmy, a to jest Justyna, tak, 3 bilety, za które daliśmy po 110 kuna na głowę. W cenie jest chyba przepłynięcie się promem z jednej strony jeziora na drugi. Dobra, chodźmy. I udajemy się teraz w kierunku właśnie już konkretnie jezior. Nasza droga będzie przebiegała, wychodzimy stąd, skakujemy sobie tutaj na te wodospady i promem płyniemy na drugą stronę jeziora, w to miejsce, i tutaj piechotką uderzamy w to wyjście i tutaj jest pociąg, który zabiera nas z powrotem na miejsce naszego parkingu. Także taki krótki opis tego, co się będzie zaraz działo. Takim potoku to chyba jest zimna woda, nie? Zimna woda. Jesteśmy tutaj właśnie na tych jeziorach Plitwickich i oglądamy te wodospady. Właśnie przeszliśmy kawałek jezior Plitwickich. Justyna zmęczona. Jesteś zmęczona? Ja też trochę jestem zmęczony, ale to nic. Idziemy dalej. Co, idziemy dalej? Jeszcze musimy chyba dalej pójść. Bo przypłynęliśmy w takie miejsce, gdzie musielibyśmy albo z powrotem płynąć, albo przejść. Także wolimy się przejść. Nie? Tak. No. Do zobaczenia na dalszym odcinku naszej trasy po jeziorach Plitwickich. No i jak się podobają? Jeziorka super, wodospady super, tylko że trzeba iść w chorobę naprawdę stromymi schodami, ślisko jest, no ale te widoczki rekompensują ten wysiłek wejścia i w ogóle iścia. Masakra.
Przeszliśmy coś około 7 km na piechotę i teraz wracamy Pod górę głównie. i z górki i wracamy teraz do bazy. Przeszliśmy to w ciągu niecałych 3 godzin. Naprawdę ekstremum. A jeszcze w ogóle w ciuchach motocyklowych i butach. Dobrze, że kasków nie mamy. Ale jest fajnie, warto było. Tak, to jest pocieszenie, że nie mamy kasku. No, jak widzieliście na zdjęciach, naprawdę warto przemęczyć się trochę i zobaczyć takie widoki. Teraz troszeczkę deszczek nam popadał, także powietrze się tutaj zwilgociło. Okay. I jest fajnie, nie jest przynajmniej gorąco. Wyjechaliśmy z Plitwickich w deszczu. Ostatnie metry Plitwickich zaczęło padać i padało przez parę ładnych godzin. Znaleźliśmy... Teraz też pada. Teraz też pada, tak, siedzimy sobie w knajpie niedaleko naszego noclegu i podczas tych kilkudziesięciu kilometrów cały czas padało, przyjechaliśmy mokrzy i teraz się suszymy się tutaj w pubie. Justyna je lody, dobre lody. To znaczy, że nie zmarzła aż tak bardzo jak je lody. Czyli mało jej po prostu tego. O. Szalona jest. Mało jej czego jej mało? No. Mało jej tego zmarznięcia, czyli zaraz ubieramy się i jedziemy dalej. O nie! A propos, jest taki news. Zatrzymaliśmy się w tym samym miejscu, całkiem przypadkiem, bo nie myślałem, że tędy będziemy przyjeżdżać. Tak jak było to kilka lat temu, podczas tripu po Bałkanach z Kubą i z Darkiem. Zaraz. Cię będzie słychać. Podczas tripu z Kubą i z Darkiem nocowaliśmy tutaj w takim bardzo fajnym miejscu, gdzie był blisko pub, fajne żarcie, piwo i w ogóle. No i nocleg też jest ok. I właśnie zatrzymaliśmy się w tym samym miejscu. Podjeżdżam na podwóreczko do Gostka, a gościu, nie wiem, pytam się, czy pamięta mnie. A gościu, tak, pamiętam was, było was 3, a ja takie gały, nie? Kurde, że w ogóle pamięta i pyta się, a gdzie tam tych 2? Ja mówię, że w Polsce, że tylko my jesteśmy. Wymienił na jedną. Co? 2 wymieniłeś na jedną. Tak, 2 kolegów wymieniłem na jedną dziewczynę. Co było warto, okaże się w następnym odcinku. Tak, i dał nam zniżkę przez to, że już kiedyś u niego byliśmy. No, tylko że jest jeden minus, nie ma Wi-Fi, nie? Nie możemy się połączyć z internetem. I tutaj w pubie też nie ma Wi-Fi, bo nie ma sygnału. Dziura. Także kończymy relację z dzisiejszego dnia. Zapraszamy na jutrzejsze. Mam nadzieję, że wyjedziemy w pięknym słońcu stąd. Nie będzie już padało. I kierujemy się dalej. A gdzie dalej? No to w następnym odcinku. Ale czekaj, ale czego mi nie dałaś?